Dawqshawq puq ma lawr, aqyuif aqnyir yawqha navluf iqnan kawfni ma saqlaer hu par sovdzaq-a ma sir iqnan-anr dzaeq ngaqda myav-iq sarle taq miq ngar nymr, aqjeq jeq sovdzaq nga laer tiqpov par canteq ma lawr gar dzarmur dzarshawr ni gar daef nga nymr gar teuv ma de. Jawr ir ma ir ma aqyuif nyir deuq dawq. Aqyuif nyir deuq lawr sir nawr. Daema shawr nae aqyawf gar daef mirnae aqyawf gar ya tseuv nga aqyuif nyir deuq sir nae. Aqyawf gar tseuv nae. Iqnan kawfni ma saqlaer hu par sovdzaq laer ma lawr. Kuir-a de. Aqlawq aqlawq aqlawq. Pawqpir pawqpir pawqpir. Iqnan nar, yawqha yawqha kaq lafmir tiqdov tiqbyan jav nga gar jeq gar lar jeq. Tawq civ-a tseuv nga saqlar nae saqlar nae. Heudawq ni yawkuir de. Sawq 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 sawq. Or, ngaqda nae. Or, yawmyaq anr-a de. Yaeqnmr nae de. Aqciv ya lar nmr-a de, ardzaer huiq nar ni maqkuir nga. Yawr tanqnmr nar maqkuir nga. Par dawq-anr nae par bidaq. Yaqma sawr-ir nmr caev her nae nar ardzaeq yaeq huiq dzeur iqnan aqciv nmr nmr laer yaeq nga. Nmr mae. Aqciv nmr nmr laer yaeq nga dzaer iqnyir deuq. Yawmyaq caer dawv nya mae lawr, dzar shawr yaq ma saerboq maqjav nar dawv nya mae. Nar arjir caer nga iqnyir deuq arjir caer. Par dawv-anr tae laer yaeq nga iqnyir deuq. Pawqpir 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 pawqpir. Haqbawq ler hu lawr aqsawr dzaq haw mawf nya le laer irkanr oe nae narhaq le ya mae de. Teumirnae myanr dawv ni geuf nya paw mawr-a ciqcuiv dawv nar-iq. Jir nar, jav nar dawv yawkeuv de. Or, yawkeuv de. Arpi-a nga dov saqpi aqkaq dawr tav saqpi bu mae ma laer dawv-anr geuf nya mae. Civ maqma laer aqkanq tsov tsaev nae tov-aer dawv-anr nae, dzaqdar-ir baw paq lawr. Saqdeuf naqpar aqjox dawv nga nar, saqdeuf naqpar, naqpar-aer kuqcaq tiqcaq dawv mar iqnyir dawv yawkuir mae. Saqdeuf nar-aer tiq hmq nymr ba maqkuir nar dawv taeq ma de, kuir paq nga noeq taf-aer tsaq mae mirnan. Or, nymrpanq nymrpanq. Nar kawv keuq nae gar saev-anr-aer kuqcaq iqnyir dawv mar-aer gar saev-anr nae bimawr lar-ir. Aqmawr lar nga iqnyir dawv bae meuq nar. Lo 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 lo. Geuf nya mae hae. Maqsaq laer hu-aer iqnyir dawq tsawrhaq dzaq mawf nya laer narhaq le ya mae de, jav mae de ngaqda nae. Nganyaf-ar sar-iq jav mae. Sirnar tiqpov dzaq bar bi haw ma iqnyir dawq. Yawkeuv de. Taq mae. Saqpir kawf nar pir nae zurluf mae. Aqsar daq mawf nya laer narhaq lar ya mae. Maqsov nya nar sov naeq ma de, oe naeq laf le ya mae. Aqkuir mya. Sar. Aqloq kuir da. Saqler nar nar kuir nya myof. Tiqkhov tiqpov jav mir-eu kuir-a. Aqsar daq mawf nya laer narhaq ya mae de, gar jav nga le oeq lawr ngaq lawr jav ni.